warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu hobi, salam lesang. Halo teman-teman, saya mau nyoba mancing lagi nih di sini nih. Ini di spot yang bekas kemarin sama Abang Ula. Sekarang saya mau nyoba lagi. Mudah-mudahan ada penampakan lah di sini. Kita langsung coba aja. Kita udah menemukan satu buah lubang. Lubangnya mantap. Coba ya. Ish. Langsung ada pergerakan. Kayaknya lagi bertelur ini. Dan kenal lah mau makan. Kenal banget. Ish. Ada hitam. Ada gitu. Tuh. Ada lagi. Makan. Ish. Makan. Itu bulutnya. Ini lagi bertelur. Nah ini sikat. Aduh. Nah ini teman-teman, kena dia. Dah. Nah, ini kenanya bukan ke mulut. Lumbayan tadi teman-teman. Tuh, kenanya ke gadonya. Aduh, lumbayan. Mantep. Dah, kita langsung aja nyari. Memang hasilnya lumayan lah, dapat satu nih, walaupun bukan kena mulut tapi kena asang.
sampai hitam belutnya gitu. Dah, kita lanjut. Salam satu hobi, salam lesang.